Jam, thurjam kalipin pen, kecheng pen kejut, pini apharman, ilitum ajai mek along, jutje tik an, ilitum angri isi angdon isi nim kachinghon amen pen, ilitum thirthip pen kedo thekji aphansi Cultural Society ahin pensi kekan abang paklang ponji. Lasi mo ilitum kachopha pon alohi sarpo vang-et pen pute ilitum abang laso alamthe abang chethan pon longledetji, lasi anuttin sitame discipline pen ilitum abang konatma kangni athai do ladak chongni damreppo pusi ningthe ponlo. Choro papiklo, hem hem arnam, Hemphu arnam, kado-an sitame kardom pajir-iklo, lasi pachini lethot alamthe lapu-ik henlo, Karbi Cultural Society amaiphu. Kado-an sitame thurpetji aphansi choningrilo. Kado-an sitame ase kethe pen ri chardep-ik tha. Chardep thu-ik tha. Non ephong chardep thu-ik tha. Lahenlo, ilitum ning kachethe. Hem hem arnam. Angdi isi kado-an sitame. Hem hem arnam. Hem hem arnam. Hemphu arnam. Oi pithe. Oi pothe. Oi sunthe. Oi suaithe. Oi menthe. Oi nethe. Hem hem arnam. Hem hem arnam. Hemphu arnam. Cordless speaker sound দিবৰ কাৰণে অনুৰোধ কৰিলোঁ। Sound operator কৰিলোঁ। Sound operator. Cordless microphone-ত sound দিবলৈ অনুৰোধ কৰিলোঁ। Pini kadokave aphan ingni adi aphan choningrilo. Ingni adi aphan choningrilo. Mo arnam kipu apor ahutsi nangtum aphan nangpathur-ikpo. Pini arni keme arni, ilitum ingdeng hini Karbi Aron Barim, Chorkli Chophejo Aron Barim, Mangphu Bangphi kachingrum ingdeng hini labangso asai angdeng kecheng pini mei chengpon-ik nang, lasi neli mei anghoi ingni pon-iklo. Lapente pachiniji aphan introduction to the guest labangso asai angdeng aluhi sarpo atum aphan pachiniji aphan introduction to the guest labangso asai angdeng paklem ponji aphan Margaret Terangpi aphansi arpu pipon-iklo. Tangte non alohi kapachini apor. Ilitum pini bangso Aron Barim Chingrum Amei along alohi sarpo aman pen nangchetongdun, man kethedung, Honorable Chief Minister of Assam, alangliphan karchoji aphan Honorable Chief Executive Member of Karbi Anglong Autonomous Council, Doctor Tuliram Ronghang sir, alanglisi pi pijirbomlo, man kedo Karbi Achoi, Karbi Poho, Karbi Jamborong, Mir, lapen ke Jambali Athon alangliphan pi pijirlo. Adunthu, ilitum kachinghon Honorable CM sir, Doctor Tuliram Ronghang, alangliphan sitame karchoji aphansi neli choningri ponlo. Tangte adunthu, Honorable Guardian Minister of Karbi Anglong and West Karbi Anglong District, Srimati Nandita Gorlosa Madam, alangliphan sitame karchoji aphansi neli pachinilo. Non introduction to the guest labangso asai ingdeng abangke ington-iklo. Lasi non puthot asai angdeng labangke ilitum kurusar atum ahin pen kataram mate horbong arnam ipu. এতিয়া কাৰ্যসূচীত আছে কাৰ্বি পুৰোহিত তথা কুৰুচাৰসকলে সৰ্বাংগীন মংগলৰ বাবে বংক্ৰকৰ দ্বাৰা প্ৰাৰ্থনা কৰা। Hem hem arnam. Ilitum kadokave angdi angton, kuru kulak, recho pinpo habe sarlar pen chenglok, don suri mekar suri sitame pini amei athai mesen me-et penji aphan le itum Arnam adak atur hangnang. Suri suri itum anim saphong porom puthi kiri kesang dun kemeji aphan. অ, এতিয়া হৈছে। Hello, hello, hello. Choksar lama. Hem hem arnam, arju niha nangrai arnam, nijang nangrai arnam, nirep nangrai arnam, nitur nangrai arnam, arpan sirkep, arjon sirkep nangkim arnam, arju Hemphu songsar ijo, Hemphu mukrang pira sinja arnam. Hem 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 arnam. Ijo peda pada peda bang nidang ke suri alam, ali tharu alam, ali arbi alam. Sirkep, arjon sirkep nangkim arnam, arju Hemphu songsar ijo, Hemphu mukrang pira sinja arnam. Hem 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 arnam. Ijo peda pada peda bang nidang ke suri alam, ali tharu alam, ali arbi alam, ali are alam, ali biseng, ali mulong, ali besi, ali keme, ali kechok besi. Karbi aron bari marmu chingrum amei pi ali besi yo deo po deo pa Karbi suri kadak suri ning suri jati suri jabor suri pen itum ning isi ning isi pen chetong si. Aputhan an deo po sap kethan thong kethan Hemphu alam Hemphu alam mukrang alam pira sinja alam than alam pira alam kethan. Ana leo po, ana leo pai nong jime sime than jime sime chiklo ketur adang ana ni ketur adang ana sap ketang thong ketang. Aputhak kejo ake hai Doctor Tuliram Ronghang saba thong an bang neti the adang mindar adang teo po teo pai aputhak sap le kai thong nangji. Aputhak ke Doctor Himanta Biswa Sarma aphan aluhi amang pen kethapon apot tame. India adang along kachari Narendra Modi along sitame e Karbi aron ajutang aputhak asap aputhak kele dun nangji aphan. Nang arnam kereng, nang arni kereng, nang than arnam, nang kiri arnam, osing kiri, olong kiri, osing kehai, olong kehai, osing ningjar, olong ningjar arnam, arni nang lang unon, are nang lang unon, arni nang chera junon, are chera junon, pirthe keru reti, ningdar keru reti, Karbi alam, Karbi alam chong, Karbi asap, Karbi aporom nang teo po, e kethek nangji kere nangji lasi riso atum pen, e jang atum pen, akim atum pen, angthar atum pen, kethek atum pen, kelang nang tame, Karbi kurusar chingrum amei sitame pirthe adang, adang along, risi chang nangji, sang chang nangji, aphansi bor-i lote, kirsa me anam, unit the arnam, nangji po, van po arnam, aputhak an ke po mukrang, pi mukrang, bang mukrang, ha mukrang, alam, pireng ja, poreng ja, pirang kanta, porang kanta, pireng ja, pireng ja, arnam, e puthe ningre ada, puthe ningre ada pen, Karbi ariso atum aphan, e jang atum aphan ke, kethek nangpado, kere nangpado, puthe ningre nangpado, puthe ke, puthe ke klara ada, puthe ke klara ada, kusum ke klara ada, singkar chum longkar chum ada, e arni archum tu adon tina hem, aphe tina hem, puru nangpangcho duntu, phandar nangpangcho duntu, ingko nangpangcho duntu, ingtong nangpangcho duntu, pini kachetong an, e bang suri, e bang pharo sitame, e aphan kechok aphan deo po, deo pai. Hem, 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 arnam. Oi pothe, oi pithe, oi sungthe, oi soi kethe, oi meng kethe, oi meng kethe, ram po kethe, ong po kethe, ong po kethe, ong so kethe, bor po kethe, jor po kethe, po mukrang, pi mukrang, bang mukrang, ha mukrang, menang pu, munang pu, masa jung sa jut dei, arnam. Pini Doctor Tuliram Ronghang lapensi joja ponlo, amei athai keklem kedam ro ponlo apot, mesen nangji thokson ni Karbi aron bari marmu chingrum amei pi sitame, am sose sining pirthe pangtang nang, akehai Dhorom Sing Teron, Bidya Sar lapen Kangjang Terang, Bidison lapen Harsing Ronghang, Harsing Hanse atum keklem kedam, am sose keme kechok aphan, arvi nangchelang, chelang tu lasi bongki nangpu, bongkrok nangpu. Pini kachetong te, inghun saidak, arve saidak, gari motor ho hem rit kachedam, arpung aphe keme tame Kamar, Sing Miring Uche, Long Miring Uche, Uche do, Tere do, lasi Uche nangthan mesen, Tere nangthan mesen, nang bongchin aso bongkrok aso hote, nang kidung ko nang kethom ta, de krengklong tu krengklong aputhak hote. Anta lamti tangte lamphong te hoi te mai te arvi et e saidak saiphun ho ansose, akehai CEM sir Doctor Tuliram Ronghang tame, ansose keklem thu un kedam thu na jakong recho abor kethe abor arnam abor arni abor le chipidun thu de arnam. Pen pini kachopha pon, Doctor Himanta Biswa Sarma aphan tame, keklem kedam keme hote arnam. Bongchin me-ik sen. Bongchin kipu arnam, me-ik o. Choropiklo, apor pathihek pen nanglitum aphi chirui phit, chirui ba prapjin aphansi choningrilo, elong e side dovetji aphansi. Hala kekan atum abang aphrang an vangjui than ke aphi adim dolote, la kurusar atum abang aphi damthupo. Kekan atum abang aphrang arni keso an vangrumo. Arvi ar-e kekan kedo atum anta aphrang an vangtha. Arvi kedo aphrang. Dilip. Dilip. Kekan kelun atum la arni keso along ta kan nangpo. Pupe te hala kurusar atum aphi ingni dam athai avedetpo. Arni keso an vangtha la arvi kedo, ar-e kedo kekan atum abang. Arni keso an vangtha. Athengno an, athengno an vangtha la, riling athengno an. Lam charjutha, Karbi alam pensi nangkipu, aphrang an vangtha, aphrang, aphrang. Aphrang vangtha. Hala arvi nathu ta aphrang vangtha. Aphrang an vangtha, aphi nathu kuru. Kurusar atum hala adim dobomlo hala pu arvi ar-e nathu ingni dam megon. Kurusar atum hala bang kekan atum chesai-etlo lasi nanglitum aphi damra ingni dam megon. Kurusar atum arju-iktha, arvi ar-e ta kekan atum adim nangsai pi-etlo lasi nanglitum arvi ar-e along chesang megon. Pute kekan kelun atum siksak detji. Kopisi lato aphi kechirui thu lap nanglang. Ha? I request all the performers to please be seated. Kekan ponji jirpo jirpi ik lapen bongmarli atum an aphan sitame adim along chingni repji aphansi choningrilo. Now, to formally welcome our esteemed guest and beloved community, the Karbi tribe, now I call upon Mister Dorsing. Now, to formally welcome our esteemed guest and beloved community, the Karbi tribe, now I call upon Mister Dorsing Ronghang, Honorable Member of Legislative Assembly, MLA, and the President of Karbi Aron Barim Chingrum Ameipi. Sir, may we have the honor, please, for the welcome address. Pini arni keme arni puthot ingdeng hini Karbi Aron Barim kachingrum. Pini arni keme arni puthot ingdeng hini Karbi Aron Barim kachingrum labangso ameipi along nangchetongdun Assam adet Chief Minister akehai Doctor Himanta Biswa Sarma, mei along chetong rapet Karbi Anglong Autonomous Council CEM Karbi Hiromoni Doctor Tuliram Ronghang kehai, mei along chetongponthu HAD Minister akehai Jugen Mohan, pen anpar Guardian Minister Nandita Gorlosa Baideo, pen ilitum Karbi Anglong, Dima Hasao West Karbi Anglong MP akehai Amarsing Tisso, pen MLA akehai Bidya Sing Engleng, pen anpar mei along ingni rapet man kedo akehai kehaipi, pen Karbi Anglong adangpi atok ano pen Karbi aron barim chepangtang kurusar, rong asar, rup asar, pen anpar Karbi aron barim kapangtangponji aphan, ning isivet dodun aphan asong do-an chunbang meiphu lapente mekar nimarli bongmumar atum. Lasi pini labangso amei along neli ahin pen aji ei hubho muhurtot ei Karbi aron barim kachingrum amei ei মহাসভাত যোৱা বছৰ পৰা আমি আৰম্ভ কৰিছিলোঁ আৰু এইবাৰ আমি দ্বিতীয় সংখ্যক আমি কাৰ্বি আৰণ বাৰিম এই মহাসভাত আমি আজি অনুষ্ঠিত কৰিছোঁ। আজি এই মহাসভাত আমালোকৰ লগত যোৱা বছৰৰ দৰে অসমৰ চিফ মিনিষ্টাৰ, জনপ্ৰিয় chief minister doctor Himanta বিশ্ব শৰ্মা আমালোকৰ লগত উপস্থিত থাকি আমাৰ সভাখন সাফল্যমণ্ডিত কৰাৰ বাবদ যি আমাক সহায় সহযোগিতা বা আমাক মৰম দিলে, তাৰ বাবে মই আৰণ বাৰিম চিংৰুম amei হৈ, এই মহাসভা হৈ মই এখেতক আদৰণি জনাইছোঁ। আৰু আজি এই মহাসভাত আমি সকলোৰে সৌভাগ্য, আজি এই মহাসভাত অসমৰ মন্ত্ৰী, HAD minister আৰু লগতে গাৰ্জেন মিনিষ্টাৰ নন্দিতা গৰলচা বাইদেউ আমালোকৰ এই মহাসভাত উপস্থিত থাকি সাফল্যমণ্ডিত কৰাত যি সহায় সহযোগিতা দিলে, তাৰ বাবদ তেওঁলোককো আমি আদৰণি জনাইছোঁ আৰু শুভেচ্ছা জ্ঞাপন কৰিছোঁ। আৰু উপস্থিত আছে এই মহাসভাত সকলো ক্ষেত্ৰত সাফল্যমণ্ডিত কৰাৰ কাৰণে দিনে ৰাতি একেকাৰ কৰি কষ্ট কৰি অহা কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ CEM Karbi হিৰোমণি, লগতে MP west Karbi আংলং, কাৰ্বি আংলং আৰু ডিমা হাছাওৰ MP সন্মানীয় অমৰ সিং টিছো, লগতে মঞ্চত উপস্থিত থকা সকলো বিশিষ্ট ব্যক্তিসকলক মই আজি এই মঞ্চ, এই মহাসভাৰ যোগেদি কাৰ্বি আৰণ বাৰিম কলা সংস্কৃতি মহাসভাত সভাপতি হৈ মই সকলোকো আদৰিছোঁ। গতিকে মই আশা কৰিছোঁ আজি এই মহাসভাৰ যোগেদি কাৰ্বি আৰণ বাৰিম কলা সংস্কৃতি লগতে আমি ভাতৃত্ববোধ, ঐক্যৰ যি সমাজ গঢ়াৰ ক্ষেত্ৰত সহায় সহযোগিতা হ'ব বুলি মই আশা কৰিছোঁ। গতিকে মই পুনৰবাৰ আজি এই মহাসভাত যিসকল আজি উপস্থিত থাকি সাফল্যমণ্ডিত কৰাৰ স্বাৰ্থত যি সহায় সহযোগিতা আগবাঢ়িছে, মোৰ তৰফৰ পৰা পুনৰবাৰ সকলোকে ধন্যবাদ আৰু শুভেচ্ছা জ্ঞাপন কৰি মোৰ এই আদৰণি ভাষণটো সমাপ্ত কৰিছোঁ। Thank you so much, Honorable MLA sir, Mr. Dorsing Ronghang, for the welcome address. Now, as we move on to an important moment of advocacy and hope, the submission of the memorandum to the Honorable Chief Minister of Assam, may I invite Dr. Dharam Singh Teron, the Chairman of Karbi Customary Law and also the Director of Center for Karbi Studies, to take over the stage for the significant handover of the memorandum. Thank you. Kardom. Hem hem arnam, Hemphu arnam. Mu Chingrum Ameipi. Most respectful Chief Minister, sir. On behalf of the Karbi Aron Barim Armu Chingrum Ameipi, we extend our warmest welcome and profound gratitude for gracing us with your presence and lending your valuable encouragement and continued support. Your time is deeply appreciated. We gather here mindful of the rich history that precedes us. The Karbis stand as one of the earliest communities to have inhabited the landscape of Northeast India. Historical accounts, the Karbis stand as one of the earliest communities to have inhabited the landscape of Northeast India. Historical accounts suggest that the waves of Mongoloid migrations into Assam largely traversed the northeastern and southern routes, passing through what is now Myanmar. Among the various Tibeto-Burman groups that entered, one stream, likely from the north, included communities such as the Mikir, together with Aka, Misimi, Garo, and Kachari. This is supported by the historical evidence documented by eminent historian P.C. Chaudhuri in his seminal work, History of Civilization of the People of Assam to the 12th Century AD, 1959. The census reports of 1961 provide further compelling evidence, documenting the Karbi settlement in the river valleys of Kopili, Kolong, and Doyang, stretching between the Dhansiri in the east and the mighty Brahmaputra. Given the deep historical rootedness, it is perhaps unsurprising that the Karbis of today have preserved their ancestral memory within their rituals. Furthermore, historical records like the Deodhai Ahom Buranji document the settlement of some batches of Karbis have preserved their ancestral memory within their rituals. Furthermore, historical records like the Deodhai Ahom Buranji document the settlement of some batches of Karbis in the frontier regions of the Ahom Kingdom, highlighting their interactions with other significant powers in the region's past. The earliest history of Assam by Holiram Dhekial Phukan of 1828 and later by Gunabhiram Barua, 1884, had mentioned about the ancient Karbi kingdom named Dimorua. Understanding this rich and layered history is crucial to appreciating the present-day Karbi identity and aspirations. Their long presence in this land, their interactions with various historical powers, and their unique cultural memory, preserved through language and rituals, all contributed to a distinct and valuable heritage within the mosaic of what is the composite state of Assam. We are honored to share the heritage with you today. Kali tangthan elo. It fills us with happiness and confidence to witness the commitment of the government of Assam under your astute leadership to safeguarding the religious and cultural practices of indigenous communities like the Karbis. The creation of the Ministry of Indigenous and Tribal Faith and Culture is a testament to this commitment. With the ministry under your direct supervision, we firmly believe that the following steps will be kindly initiated to further strengthen Karbi indigenous cultural and religious practices in our region. This ancestral religion to clearly indicate their religious affiliation to the religious custom. The provision of a one-time financial package of rupees 100 crore specifically allocated to the religious custom, 100 crore specifically allocated for the planning and implementation of an Institute of Indigenous Karbi Religion deeply touched us and underscores your genuine concern for the people of Karbi Anglong. For this, we are profoundly grateful. With heartfelt hope, we believe we will continue to be blessed by your support, and we fervently pray that the Almighty Hemphu Mukrang Rasinja bestows upon you enduring health and well-being for many more years to come. Hem Hem Arnam, Hemphu Arnam, kardom. On behalf of the Aron Barim Armu Chingrum Ameipi, Dr. Tuliram Ronghang, Honorable Chief Executive Member, Karbi Anglong Autonomous Council, Chief Patron, Shri Amarsing Tisso, Honorable Member of Parliament, Patron, Shri Dorsing Ronghang, Honorable Member of Legislative Assembly, Shri Surjya Rongphar, Honorable Executive Member, Karbi Anglong Autonomous Council, Diphu, and Shri Kangjang Terang, Chief Convener. Thank you. Diphu, and Shri Kangjang Terang, Chief Convener. Thank you. Thank you so much, Dr. Dharam Singh Teron, for the thoughtful memorandum submission to the Honorable Chief Minister of Assam. Now I would like to acknowledge the presence of Karbi Recho, Mr. Longsing Ronghang. So I would like to request our team to please welcome Ronghang. I also would like to acknowledge the presence of CM sir lo, speech, public. Kethe pen Richard Phurji aphansi choningri-iklo, alangli henlo ilitum Karbi Recho akehai Longsing Ronghang. I also would like to acknowledge the presence of CM sir lo, speech, public, CM sir. Hima sir akehai Rubis, to share his vision and guidance. Now I would like to request our Chief Executive Member, Honorable Dr. Tuliram Ronghang, to please present the speech. Thank you so much. Kardom. Hem Hem Arnam. Hemphu Arnam. Don. Bhara Rangkang along kachethang plop manpeng aluhi sarpo, Assam a Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma akehai, lapen ilitum along nangchetongdun, ilitum kachinghon nei Karbi Recho Longsing Ronghang, Assam a Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma akehai, lapen ilitum along nangchetongdun, ilitum kachinghon nei Karbi Recho Longsing Ronghang akehai, lapen anparta ilitum along nangchetongdun Minister Jogen Mohan akehai, Minister Nandita Gorlosa akehai, MP Amarsing Tisso akehai, lapen Karbi Anglong pen angtan kedo-an, lapen Karbi Anglong kedo-an Karbi Kurusar akehai atum, lapen anparta me dak ahin ahin pen Karbi Anglong pen kevang Karbi Rong Asar akehai atum, Rong Abasapi akehai atum, lapen dak neli kachinghon nei Aron Barim so karkli kapejo adhoro tini un-epin lapen lakha un-epin kachoro lapen kardom pajirlo, kardom. Barim, late pi emethang khei ijutang jubat pen chenglok, ilun tomo pen chenglok, emethang kekroi adhorom puthi ilitum ingthir-ik apot kadokave aphan kachinghon, epai aphan laso karcho, bai pai aphan ili ning kedok, lake bang apai aphan kelangselet kali. Kali ba kelangdun mali atum. Mane adhorom aphan kelangselet kali. Sita ho pirthe atum lapen Assam pen along kaprek kaprek kevang a-Karbi atum aphan neli ning aklong pen atum aphan chorosi neli lamthe pen ington-ikkoklo, kardom. Next up, our culture speaks not just through words, but through movement, rhythm, and color. Up next is a breathtaking performance of the Karbi traditional dance to be presented by the Karbi Cultural Society. So may we have a huge round of applause for all the performers who have been practicing for the last one month. Anuttin sitame ari se ase kethe pen iri chardep pon sinang, alanglitum chiklo ejon soselo ilitum aphan kekan kepaklangji aphan kechesik. avi ako nang, Teron rongsopo lo. Jupir bithavi ako nang, Teron rongsopo lo nang. Nang dopik arong nihang. Ili Karbi nimi si donangji eseng isi, sining pirthe hure tik ili lo. Ili Karbi nimi si donangji eseng isi, sining pirthe hure tik ili lo arjo nangji, onang bardo nangji, ochingrum donang. Ili Karbi nimi si donangji eseng isi, sining pirthe hure tik ili lo arjo nangji, onang barlo nangji, ochingrum lonang, onang barlo nangji, ochingrum lonang, onang barlo nangji, ochingrum lonang. Iliso Karbi ajang porom puthi kedo-an. Iliso Karbi ajang porom puthi. Masi thekthe tema, rere masi rere tema, kilu masi kilu tema, kelo masi Lasi kelong tema lale upani musira lebe sening ke. De, chenam tema pani musira lebe sening ke tema. Ari nang ari so tema, klong nang ari so tema, lunja nang ari so tema, kanja nang ari so tema, thekthe masi do pensi chulang oe, ako pensi lale bese ning ke tema. Ari nang ari so tema, klong nang ari so tema, pi blok blok pe ako pensi, pi oe ako pensi, klengdun nang kachehok tema, klengsa nang kachehok tema. Ari nang ari so tema, klong nang ari so tema, thekthe masi thekthe kali, rere masi rere kali. Se, se. Thank you so much, Karbi Cultural Society, breathtaking performance. Sound operator, left side-ত sound-টো দিবৰ কাৰণে অনুৰোধ কৰিলোঁ, অতি সোনকালে। Today's gathering is honored by the presence of a visionary leader. It is my utmost privilege to welcome our chief guest, Doctor Himanta Biswa Sarma, the Honorable Chief Minister of Assam. Sir, your words will like. Today's gathering is honored by the presence of a visionary leader. It is my utmost privilege to welcome our chief guest, Doctor Himanta Biswa Sarma, the Honorable Chief Minister of Assam. Sir, your words. Kardom. ডান্সটো ভাল লাগিলে নাই চবৰে? লাগিলে? গুৱাহাটীত যাব ইচ্ছা আছে ডান্স কৰিব? আছে নে নাই? ঠিক আছে, এতিয়া মই প্লেনিং কৰিম কেনেকে আমি গুৱাহাটীত গৈ নাচিব পাৰো, ঠিক আছে? একদম। আমাৰ আজিৰ এই কাৰ্বি আৰণবাৰিম আৰ্মু চিংগ্ৰুম তুলিৰাম ৰংহাং ডাঙৰীয়া, আমাৰ মাজত উপস্থিত সাংসদ অমৰ সিং টিছু ডাঙৰীয়া, সন্মানীয় মন্ত্ৰী নন্দিতা গাৰ্লোচা ডাঙৰীয়ানী, যোগেন মহান ডাঙৰীয়া, সন্মানীয় বিধায়ক বিদ্যা সিং ইংলেং ডাঙৰীয়া, দৰসিং ৰংহাং ডাঙৰীয়া, কাউন্সিলৰ অধ্যক্ষ ৰাজু টিছু ডাঙৰীয়া, সূৰ্য ৰংফাৰ ডাঙৰীয়া, লংচেং ৰংহাং ডাঙৰীয়া, আমাৰ কাৰ্বি ৰজা ৰুবি সিং তেৰাং ডাঙৰীয়া, হলি সিং ৰংহাং ডাঙৰীয়া, চন্দ্ৰকান্ত তেৰং ডাঙৰীয়া, ডক্টৰ ধৰম সিং তেৰং ডাঙৰীয়া, কাংজাং তেৰং ডাঙৰীয়ানী, কাংজাং তেৰং, আমাৰ চিফ কনভেনৰ চন্দ্ৰকান্ত তেৰং ডাঙৰীয়া, ডক্টৰ ধৰম সিং তেৰং ডাঙৰীয়া, কাংজাং তেৰং ডাঙৰীয়া উপস্থিত আমাৰ ৰাইজ, আই মাতৃসকল আৰু যুৱক যুৱতী বন্ধু বান্ধৱীসকল, কাৰ্বি আৰণবাৰিম আৰ্মু চিংৰূপ আমাইৰ এই ৰাইজ, আই মাতৃসকল আৰু যুৱক যুৱতী বন্ধু বান্ধৱীসকল, কাৰ্বি আৰণবাৰিম আৰ্মু চিংৰূপ আমাইৰ এই পবিত্ৰ অনুষ্ঠানত উপস্থিত থাকিবলৈ পাই মই সঁচাকৈয়ে আনন্দিত হৈছোঁ। নিমিচি নিঙিচি, অৰ্থাৎ এক ধৰ্ম, এক পৰিচয়। আমি এই নিমিচি নিঙিচিৰ গৌৰৱেৰে আজি আমি ইয়াত দ্বিতীয়বাৰৰ বাবে উপস্থিত হৈছোঁ। আমাৰ অসমৰ সাহিত্য, সংস্কৃতি, ধৰ্ম, ইতিহাস সকলোতে গুৰুত্বপূৰ্ণ ভূমিকা গ্ৰহণ কৰা কাৰ্বিসকলে যুগ যুগ ধৰি অসমৰ জনজীৱন চহকী কৰি আহিছে। খিলঞ্জীয়া ধৰ্মীয় পৰম্পৰাৰে সজীৱ কাৰ্বিসকলৰ ভাষা, সাহিত্য আৰু সংস্কৃতিয়ে ভাৰতবৰ্ষৰ 5000 বছৰীয়া সভ্যতা আৰু সংস্কৃতিক সমৃদ্ধ কৰিছে। কাৰ্বিসকলৰ খিলঞ্জীয়া ধৰ্ম বিশ্বাসৰ ওপৰত ভিত্তি কৰি গঢ় লৈ উঠা প্ৰকৃতিৰ সৈতে সহ অৱস্থিত সমাজৰ আদিমতম ধৰ্ম। কাৰ্বিসকলৰ ধৰ্মীয় পৰম্পৰা হৈছে মূল্যবোধ আৰু মানৱতাবোধৰ প্ৰতীক। প্ৰকৃতিৰ সৈতে সহ অৱস্থান, প্ৰকৃতিক সন্মান কৰা আৰু জীৱন মৃত্যুৰ সম্পৰ্কে থকা গভীৰ উপলব্ধিয়ে হৈছে কাৰ্বি আৰণ্যবাৰিম ধৰ্মীয় বিশ্বাসৰ মূল আধাৰ। আৰণ্যবাৰিমৰ সৈতে জড়িত ধৰ্মীয় বিশ্বাস অনুসৰিয়েই কাৰ্বিসকলে পূৰ্বপুৰুষসকলৰ আত্মাৰ লগতে ক্ষেত্ৰভেদে বিভিন্ন জীৱ-জন্তুৰ আত্মাকো পূজা কৰে। কাৰ্বি লোকবিশ্বাস অনুসৰি প্ৰতিটো ক্ষেত্ৰই পবিত্ৰ আৰু সকলো ক্ষেত্ৰৰে একো একোজন নিৰ্দিষ্ট অধিপতি থাকে। কাৰ্বিসকলে এই ক্ষেত্ৰীয় অধিপতিসকলৰ সৈতে এক আত্মিক সংযোগ স্থাপনেৰে ভাৰসাম্যতা ৰক্ষা কৰি পাৰস্পৰিক অস্তিত্ব বজাই ৰাখিব পাৰি বুলি বিশ্বাস কৰে। সেয়ে এই শক্তিসমূহৰ সৈতে আৰু মৃত্যুৰ পিছত মৃতকৰ আত্মাই পুনৰ জন্ম ল'ব পাৰে বুলি মানি লয়। কাৰ্বি ধৰ্মীয় বিশ্বাস মতে মৃত্যুৰ পিছত মৃতকৰ আত্মাই ফি ফু আৰং নামৰ পূৰ্বপুৰুষসকলে বাস কৰা গাঁৱলৈ যায় আৰু পিছত পুনৰ মৰ্ত্যলৈ ঘূৰি আহি মানুহ হিচাপে জন্মগ্ৰহণ কৰে। কাৰ্বি ধৰ্মীয় বিশ্বাসত ইয়াক মেনচি মেনৱাং বুলি কোৱা হয়। কাৰ্বি অনুসৰি সামাজিক শাস্তিৰ যি বিধান দিয়া হৈছে, তাৰ ফলত সামাজিক শৃংখলা বাধ্যতামূলকভাৱে পালন কৰি অহা আকেৰ নামৰ বিধি নিয়মবোৰ উলংঘ কৰা কাৰ্যক নিষিদ্ধ কাৰ্যত জড়িত হোৱা বুলি গণ্য কৰি সেই অনুসৰি সামাজিক শাস্তিৰ যি বিধান দিয়া হৈছে, তাৰ ফলত সামাজিক শৃংখলা ৰক্ষাত সহায় হৈছে। আৰণ্যবাৰিম ধৰ্মীয় পৰম্পৰা অনুসৰি প্ৰতিটো ধৰ্মীয় আৰু সামাজিক কৰ্মতেই পবিত্ৰ মন্ত্ৰোচ্চাৰণ, প্ৰাৰ্থনা আৰু গীতেৰে সন্মান সহকাৰে আগস্থান দিয়া। প্ৰতিটো ধৰ্মীয় বিধি-বিধান পালনৰ সময়ত পুৰোহিতে তেওঁ লাভ কৰা জ্ঞানৰ বাবে তেওঁৰ পূৰ্বপুৰুষ আৰু গুৰুসকলক স্মৰণ নকৰিলে যি উদ্দেশ্যেৰে পূজা পাতল আদি কৰা হয়, সেই উদ্দেশ্য সফল নহয় বুলি গণ্য কৰা হয়। কাৰ্বি আৰণ্যবাৰিমত ন সংখ্যাৰ গুৰুত্ব অত্যন্ত বেছি, জগত সহকাৰে ব্যৱহাৰ কৰা হয়। কাৰ্বিসকলৰ পৰম আৰাধ্য দেৱতা হৈছে হেমফু, মুক্ৰাং আৰু একমাত্ৰ দেৱী ৰাচিনজা। গৃহ দেৱতা, কৃষি দেৱতাৰ পূজা সেৱাৰ উপৰিও নানা ধৰণৰ বেমাৰ আজাৰ, অপায় অমংগল, মাৰি মৰক আদিৰ পৰা ৰক্ষা, মাটিত নাঙল লগোৱাৰ আগতে অনুকূল বতৰ আৰু শস্যৰ কাৰণে ধৰ্মীয় সমাজক সমৃদ্ধ কৰি আহিছে। শ্ৰদ্ধাৰ ৰাইজ, আমাৰ দেশত জনজাতীয় লোকসকল যি ধৰ্মীয় বিশ্বাস মানি চলে, সেইসমূহ প্ৰাকৃতিক পৰিৱেশ মুখ্য পূজাই কাৰ্বি মিজিম, অৰ্থাৎ এই ধৰ্মত জীৱ জন্তু, গছ গছনি, নদী আদি প্ৰাকৃতিক উপাদানক দেৱতা হাজাৰ বছৰীয়া পৰম্পৰাৰে বছৰৰ পুৰণা। যেতিয়াৰ পৰা কাৰ্বি সমাজ সৃষ্টি হৈছে, মই আজি এটা বিশেষ কথাৰ প্ৰতি মুক্ৰাং আৰু ৰাচিনজাক পূজা কৰি আহিছে। মুক্ৰাং আৰু ৰাচিনজাক পূজা কৰি আহিছে। আজি আপোনালোকে চিন্তা কৰক, আমাৰ সমাজৰ ইতিহাস পোৱা যায়, আমাৰ সমাজৰ ইতিহাস পোৱা যায়। তাৰ মানে মই যদি আজি মই মোৰ ল'ৰা মোৰ দেউতা, দেউতাৰ আগৰ দেউতা, দেউতাৰ আগৰ দেউতা, এনেকে 500 পূৰ্বপুৰুষ মোৰ আগত জন্ম হৈছিলে আৰু তাৰ পিছত আজি আমি জন্ম হৈছো। এতিয়া আপোনালোকে চিন্তা কৰক যে মোৰ 5000 বছৰৰ পৰা মোৰ দেউতা, মাক, ককা, আইতা, আজু ককা, ককাই যি ধৰ্ম ৰাখি থৈ গৈছিলে, যি সংস্কৃতি ৰাখি থৈ গৈছিলে, যি পৰম্পৰা ৰাখি থৈ গৈছিলে, সেই ধৰ্ম, সেই পৰম্পৰা আৰু সেই বিশ্বাসক পৰিৱৰ্তন কৰাৰ অধিকাৰ আমাৰ প্ৰজন্মৰ আছে নে নাই? আজি মই মোৰ যদি দেউতাৰ, ককা দেউতাৰ, আজু ককাৰ ধৰ্মৰ পৰা যদি মই নিজক আঁতৰাই লৈ যাওঁ, মোৰ পৰিচয় থাকিব নেকি? মোৰ পূৰ্বপুৰুষৰ প্ৰতি মোৰ সন্মান জনোৱা হ'ব নেকি? আৰু মোৰ যদি পৰিচয়ে নাথাকে, এইখন সমাজত মই জীয়াই থাকিয়েই বা কি লাভ হ'ব? সেইকাৰণে মই বিশ্বাস কৰোঁ, আমি দৰ্জাও খোলা ৰাখিম, খিৰিকীও খোলা ৰাখিম, কিন্তু আমাৰ ভৰিৰ তলৰ মাটি আমি কাৰো কাৰণে এৰি নিদিম। এইটোৱে হৈছে আমাৰ আজিৰ প্ৰজন্মৰ দায়িত্ব। কোনোবা আমেৰিকাৰ পৰা আহিছে, ভাল দুটা কথা আমাক শিকাব। কোনোবা ইংলেণ্ডৰ পৰা আহিছে, দুটা ভাল কথা আমাক শিকাব। কোনোবাই দিল্লীৰ পৰা আহিছে, দুটা ভাল কথা আমাক শিকাব। কোনোবাই গুৱাহাটীৰ পৰা আহিছে, দুটা আমাক ভাল কথা শিকাব। যি আমাক ভাল কথা শিকাব, সেই ভাল কথাখিনি আমি মানি ল'ম। কিন্তু কোনোবাই যদি কয় যে তোমাৰ দেউতাও ভুল আছিলে, তোমাৰ ককা দেউতাও ভুল আছিলে, 5000 বছৰত আমি যিমান কৰিলো গোটেইবিলাক ভুল আছিলে, তেনেকুৱা মানুহক আমি মানি ল'ম নেকি? এই প্ৰশ্ন আজি কাৰ্বি সমাজে আকৌ এবাৰ চিন্তা কৰিব লাগিব। মই যেতিয়া বড়ো মানুহৰ মাজত যাওঁ, বাথৌ ধৰ্মৰ কথা আলোচনা কৰোঁ, ব্ৰহ্ম ধৰ্মৰ কথা আলোচনা কৰোঁ, মিচিং সমাজৰ মাজত যেতিয়া যাওঁ, দনীয় পলিয় ধৰ্মৰ কথা আলোচনা কৰোঁ, কাৰ্বি আলঙত আহিলে আৰণ বাৰিমৰ কথা আমি আলোচনা কৰোঁ। এই ধৰ্ম আমি সৃষ্টি কৰা নাই। 5000 বছৰৰ পৰা এই ধৰ্ম কাৰ্বি আলঙৰ সাৰুৱা মাটিত গঢ় লৈ উঠিছে। আৰু আজি আমাৰ সকলো আছে, চৰকাৰ আছে, আইন আছে, শাসন আছে, পইচা আছে, ৰাস্তা আছে, ঘাট আছে। কিন্তু যেতিয়া কাৰ্বি আলঙত একো নাছিলে, মাত্ৰ পাহাৰ আছিলে, চাৰিওফালে জীৱ-জন্তু আছিলে, তেতিয়া আমাৰ কি আছিলে? একমাত্ৰ আমাৰ আৰণ বাৰিম আছিলে, একমাত্ৰ হেম্ফু আছিলে, মুক্ৰাং আছিলে, ৰাচিনজা আছিলে। আজি মুখ্যমন্ত্ৰী আছে, প্ৰধানমন্ত্ৰী আছে, হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা আছে, তুলিৰাম ৰংহাং আছে। 5000 বছৰৰ আগতে কোনো নাছিলে, চৰকাৰ নাছিলে, একো নাছিলে, চাৰিওফালে বনৰীয়া জীৱ-জন্তু আছিলে, বানপানী আহিছিলে, খৰাং বতৰ হৈছিলে, ধুমুহা আহিছিলে, আগ্নেয়গিৰি আহিছিলে। পৃথিৱীত বহুত জাতি শেষ হৈ গৈছে, সাগৰৰ তলত গৈছে, আগ্নেয়গিৰিয়ে বহুত জাতিক ধ্বংস কৰিছে, বতাহ, বৰষুণ, ধুমুহা, প্ৰাকৃতিক বিপদ। 5000 বছৰ আগতেই, 3000 বছৰ আগতেই, 2000 বছৰ আগতেই শেষ হৈ গ'লহেঁতেন। পৃথিৱীত বহুত জাতি শেষ হৈ গৈছে, সাগৰৰ তলত গৈছে। প্ৰকৃতিয়ে আজিও ধ্বংস কৰিব পৰা নাই, বৰঞ্চ প্ৰকৃতিয়ে আশীৰ্বাদ কৰিছে। তাৰ একমাত্ৰ কাৰণ হৈছে কাৰ্বিৰ ধৰ্মীয় বিশ্বাস আৰু পৰম্পৰা। কিন্তু তাৰ পিছতো, 5000 বছৰৰ পিছতো যদি কাৰ্বি জাতিক প্ৰকৃতিয়ে আজিও ধ্বংস কৰিব পৰা নাই, বৰঞ্চ প্ৰকৃতিয়ে আশীৰ্বাদ কৰিছে। তাৰ একমাত্ৰ কাৰণ হৈছে কাৰ্বিৰ ধৰ্মীয় বিশ্বাস আৰু পৰম্পৰা। সেইবাবে মই কাৰ্বি যুৱ সমাজক আহ্বান জনাম, বাহিৰৰ পৰা কোনোবাই স্কুল লৈ আহিব, ভাল স্কুল হ'লে আমি পঢ়িম। কোনোবাই আমাক গান আনিব, আমি পঢ়িম। কোনোবাই আমাক চিনেমা দেখুৱাব, আমি চিনেমা চাম। কিন্তু আমি আমাৰ ভৰিৰ তলৰ মাটি, আৰণ বাৰিম, আমাৰ কৃষ্টি, আমাৰ পৰম্পৰাক আমি কেতিয়াও বাদ নিদিওঁ। এয়ে আজি আমাৰ সংকল্প হোৱা উচিত। শ্ৰদ্ধাৰ ৰাইজ, মই যেতিয়া জনা হ'লো, তেতিয়া লাহে লাহে মই পঢ়া আৰম্ভ কৰিলো যে আমেৰিকাত সকলো খ্ৰীষ্টিয়ান থাকে নেকি, ইংলেণ্ডত খ্ৰীষ্টিয়ান থাকে নেকি, ইউৰোপত খ্ৰীষ্টিয়ান থাকে। ইংলেণ্ডত থকা সকলো মানুহ খ্ৰীষ্টিয়ান, ইউৰোপত থকা সকলো মানুহ খ্ৰীষ্টিয়ান। মই যেতিয়া জনা হ'লো, তেতিয়া লাহে লাহে মই পঢ়া আৰম্ভ কৰিলো যে আমেৰিকাত সকলো খ্ৰীষ্টিয়ান থাকে নেকি, ইংলেণ্ডত খ্ৰীষ্টিয়ান থাকে নেকি, ইউৰোপত খ্ৰীষ্টিয়ান থাকে নেকি। আপোনালোকে গুগল কৰি চাব, আমেৰিকা, ইংলেণ্ড আৰু লণ্ডনৰ 90% যুৱক যুৱতী কোনো দিনে তেওঁলোকে চাৰ্চত নাযায়। আৰু তেওঁলোকক যদি সোধে, আপোনালোক তাক চলি আছে, সি আজিও চলি আছে। কাৰণ আমাৰ যুৱক যুৱতীয়ে, নতুন প্ৰজন্মই আধুনিক যুগৰ ধৰ্মবিলাক লাহে লাহে মানুহৰ মাজৰ পৰা নোহোৱা হৈছে। কিন্তু আমাৰ ভাৰতত 5000 বছৰৰ পৰা যি ধৰ্ম বিশ্বাস চলি আছে, সি আজিও চলি আছে। কাৰণ আমাৰ যুৱক যুৱতীয়ে, নতুন প্ৰজন্মই, প্ৰতিটো প্ৰজন্মই বুজি পায় যে আমি আমাৰ ভৰিৰ তলৰ পৰা মাটি আমি কেতিয়াও এৰি নিদিওঁ, নহ'লে আমাৰ পৰিচয়ো নোহোৱা হৈ যাব। আমি কাৰ্বি, আমি ডিমাচা, কোনেও আমাক বুজিয়েই নাপাব। আৰু আজি যদি আমি আমাৰ এই কাপোৰ এৰি দিওঁ, সকলোৱে যদি চুট টাই পিন্ধা আৰম্ভ কৰে, সকলোৱে যদি গাহৰি, কাৰ্বি গাহৰি, বনোৱা গাহৰি নাখায়, সকলোৱে যদি চাওমিন আৰু ফ্ৰাইড ৰাইচ খোৱা আৰম্ভ কৰে, সকলোৱে যদি হেমফুক পূজা নকৰি দেৱ দেৱী ভগৱানক চাৰিওফালে মন্দিৰ, মছজিদ, গীৰ্জাত গৈ পূজা কৰি থাকে, কাৰ্বি জাতি বুলি এটা জাতি আছিল, 50 বছৰ পিছত তাৰ প্ৰমাণ আমি পাম নেকি? আমাৰ হাতত একো প্ৰমাণেই নাথাকিব যে আমি এটা, আমাৰ জাতি, আমাৰ ভাষা, আমাৰ সাজ পোছাক, আমাৰ সংস্কৃতি, আমাৰ ধৰ্ম, এই চাৰিটাই মিলি কাৰ্বি জাতিক মহান কৰিছে। এই জাতি জীয়াই থাকিব। কিন্তু যেতিয়া আমি আমাৰ সাজ পোছাক এৰি দিম, যেতিয়া আমি আমাৰ খাদ্য এৰি দিম, বিশ্বাস আৰু এই পৰম্পৰাই কাৰ্বি জাতিক 5000 বছৰৰ পিছতো জীয়াই ৰাখিছে আৰু চন্দ্ৰ সূৰ্য থকালৈকে এই কাৰ্বি জাতি জীয়াই থাকিব। কিন্তু যেতিয়া আমি আমাৰ সাজ পোছাক এৰি দিম, যেতিয়া আমি আমাৰ খাদ্য এৰি দিম, যেতিয়া আমি আমাৰ বিশ্বাস এৰি দিম, ধৰ্ম এৰি দিম, 50 বছৰো আমি জীয়াই থাকিব নোৱাৰিম। সেইকাৰণে এই কাৰ্বি আৰণবাৰিম আৰ্মু চিংৰু মামাই এই সভাত মই আহ্বান কৰিম যে কাৰ্বিৰ নতুন প্ৰজন্মই কোনো কাৰণতে যাতে মোৰ দেউতা মাৰ ধৰ্ম, সংস্কৃতি, বিশ্বাস আৰু পৰম্পৰাক আমি যাতে কেতিয়াও এৰি নিদিওঁ আৰু সকলো জাতিৰ লগত একেলগে থাকি, মিলা মিছাৰে থাকিও আমি আমাৰ ধৰ্ম, আমি আমাৰ বিশ্বাস আৰু আমাৰ সংস্কৃতিক আমি সদায় জীৱন্ত কৰি ৰাখিম, প্ৰাণৱন্ত কৰি ৰাখিম। শ্ৰদ্ধাৰ ৰাইজ, এই কাৰ্বি আৰণবাৰিম আৰ্মু চিংৰুমৰ সভাত প্ৰতি বছৰে দ্বিতীয়বাৰ সভাতে আমি প্ৰতিজ্ঞাবদ্ধ হ'ব লাগে, সংকল্পবদ্ধ হ'ব লাগিব যে যিয়েই বিপদ নাহক কিয়, যিয়েই আমাৰ সন্মুখত নাহক কিয়, আমি আমাৰ ধৰ্ম, আমি আমাৰ সংস্কৃতি আৰু আমাৰ পৰম্পৰাক আমি কেতিয়াও এৰি নিদিওঁ। আমি আমাৰ ধৰ্ম অনুষ্ঠিত কৰিব লাগে আৰু প্ৰত্যেক সভাতে আমি প্ৰতিজ্ঞাবদ্ধ হ'ব লাগে, সংকল্পবদ্ধ হ'ব লাগিব যে যিয়েই বিপদ নাহক কিয়, যিয়েই আমাৰ সন্মুখত নাহক কিয়, আমি আমাৰ ধৰ্ম, আমি আমাৰ সংস্কৃতি আৰু আমাৰ পৰম্পৰাক আমি কেতিয়াও এৰি নিদিওঁ। আমি আমাৰ ধৰ্ম, পৰম্পৰা, বিশ্বাস, ভাষা, ইয়াক আমি সাৱটি ৰাখিম আৰু কাৰ্বি জাতিক এনেকৈ আমি জগত সভালৈ লৈ গৈ প্ৰতিষ্ঠা কৰিম। খোলাৰ পিছৰে পৰা আমাৰ অসমত যিমান ধৰ্ম আৰু বিশ্বাস আছে, বিশেষকৈ জনজাতীয় ধৰ্ম আৰু বিশ্বাস, এইসমূহ যাতে হেৰাই নাযায়, তাৰ বাবে আমি নিৰন্তৰ প্ৰচেষ্টা কৰি আহিছো। প্ৰতি বছৰেকৈ ইয়াতে উপস্থিত হৈ প্ৰতি বছৰে মই যাওঁ, কাৰ্বিসকলৰ আৰণবাৰীমত আহোঁ, ব্ৰহ্ম সমাজৰ বাৰ্ষিক অধিৱেশনত যাওঁ। মোৰ এটাই মাত্ৰ লক্ষ্য যে আমাৰ ধৰ্ম আৰু বিশ্বাসক কোনেও যাতে কাঢ়ি লৈ যাব নোৱাৰে, কোনেও যাতে এই কথা আমাক বুজাব নোৱাৰে যে আমাৰ টকা আছে, সেইকাৰণে আমি আগত যাম, আৰু আমাৰ টকা নাই, সেইকাৰণে আমি পিছ পৰি যাম। আমি এটাই সংকল্প, আমি কিমান দুখীয়া, টকা আছে নে নাই, সি পিছৰ কথা, কিন্তু আমি আমাৰ ধৰ্ম আৰু আমাৰ বিশ্বাসক আমি কেতিয়াও এৰি নিদিওঁ। আৰু এই ধৰ্ম আৰু বিশ্বাসত যাওঁ। মোৰ এটাই মাত্ৰ লক্ষ্য যে আমাৰ ধৰ্ম আৰু বিশ্বাসক কোনেও যাতে কাঢ়ি লৈ যাব নোৱাৰে। ই যাতে আগুৱাই যায়, তাৰ বাবে আমি বিভিন্ন প্ৰচেষ্টা কাৰ্বি আংলং স্বায়ত্তশাসিত পৰিষদ আৰু আমাৰ ৰাজ্য চৰকাৰে গ্ৰহণ কৰিছে। কাৰ্বি আংলং স্বায়ত্তশাসিত পৰিষদৰ পৰা বিভিন্ন গাঁৱত ৰংকেৰ ছেট নিৰ্মাণ কৰা হৈছে। মই এই বছৰ আপোনালোকৰ 100খন গাঁৱত 100টা ধুনীয়া ৰংকেৰ ছেট নিৰ্মাণ ৰাজ্য চৰকাৰৰ পৰা কৰি দিয়াৰ মই আপোনালোকক প্ৰতিশ্ৰুতি দিছো। কাৰ্বি, মই আপোনালোকক প্ৰতিশ্ৰুতি দিছো। কাৰ্বি আৰণবাৰীমৰ ধৰ্ম আৰু ইয়াৰ বিশ্বাসক আমি যাতে সদায় পৰিচালনা কৰিব পাৰো, ইয়াৰ বাবে এটা সুন্দৰ ধৰ্মীয় থিয়লজিকেল চেণ্টাৰ নিৰ্মাণৰ বাবেও মই 10 কোটি টকাৰ এটা আৰ্থিক সাহায্যও আজিৰ সভাতে মই ঘোষণা কৰিছো। তাৰ লগে লগে আমাৰ কাৰ্বি আৰণবাৰীমৰ যিমান পুৰোহিত আছে, এই পূজাৰীসকলৰ বাবেও এককালীন প্ৰতিজন পূজাৰীৰ বাবে আজিৰ সভাত মই 10,000 টকাকৈ একোটা বিত্তীয় সাহায্যৰ বাবেও ঘোষণা কৰিছো, যাতে আমি সকলোৱে লগ লাগি এই ধৰ্ম, এই বিশ্বাস আৰু এই পৰম্পৰাক আমি যাতে জীয়াই ৰাখিব পাৰো। পুনৰ এবাৰ আজিৰ এই সুন্দৰ অনুষ্ঠানটোৰ বাবে সকলোকে আকৌ এবাৰ ধন্যবাদ দিছো। কাৰ্বি আংলং স্বায়ত্তশাসিত পৰিষদক ধন্যবাদ দিছো আৰু কাৰ্বি আংলং স্বায়ত্তশাসিত পৰিষদক ধন্যবাদ দিছো। আৰু আজি যি ধুনীয়া ডান্স আমি ইয়াত প্ৰদৰ্শন কৰিলো, ইয়াক গুৱাহাটীৰ সৰুসজাই ষ্টেডিয়ামতো প্ৰদৰ্শনৰ কাৰণে আপোনালোকক আজিয়েই মই নিমন্ত্ৰণ কৰিছো। এই অনুষ্ঠানো আমি তাতে উপভোগ কৰিম। পুনৰ এবাৰ সকলোকে মোৰ কাৰ্ডম জনাই, সকলোকে মোৰ নমস্কাৰ আৰু প্ৰণাম জনাই মই মোৰ বক্তব্যৰ সামৰণি মাৰিছো। ধন্যবাদ। জয় হিন্দ, বন্দে মাতৰম। Speech at the Aron Barim Armu Chingrum Ameipi. Your presence and words of guidance have left a lasting impact on our community and who's the one who still practices Aron Barim rituals. Thank you for taking the time to address us and sharing your insights. We look forward to working together to build a brighter future for the ones who still practices Aron Barim religion. Last but not least, as we draw this memorable day to a close, I would like to request Mr. Longsing Bey, Murap traditional singer, for the word of thanks to be done in a Karbi way, which will be in a form of a song. So may I request Mr. Longsing Bey to please come over the stage for the word of thanks in a form of a song. Thank you. Thank you. De Aron Barim arat an Kuru Angthu Lorang atang aphan Aron Barim Virang Rang puthot ingthur thulo nangpu Doctor Hemanta abang Assam angkangpi adang Mukhyamantri pu nangman. Aron Barim rat aphan ason son budi pikang, ason son kangthur tikang, chorure un-e nangphan Kuru Angthu pajirlo tang, lasi sar-o nangliphan. De Karbi Anglong non dak an Doctor Tuliram Ronghang CEM aman abang ta Karbi aron ajutang puthot ingthur thulo nangpu pangrum bang arat det aphan dak Taralangso along klam bailan arat nangpilang keme keklem pen kedam chorure un-e nangphan CEM bong Tuliram Kuru Angthu lo nangliphan. De Karbi Anglongpi angkang non jong MP nangkeman Amarsing Tisso abang ta Karbi aron pangtang nangpu. Dude sangsek tem kedam choro si kurvang nangliphan. Aron Barim ajutang ke pirthe dutik pado nangti. Dam jume, dam klar juklar, pen arbo phe mesen pen jume, dam klar juklar, pen arbo phe mesen pen chepale thekji aphan Arnam along ahai hangsi pini amei ke la-an si keplarlo, kardom. Hem hem. Hemphu Mukrang. Hem hem Arnam. Hemphu Arnam. Hemphu Mukrang Pi Rasinja Arnam anong pathe nangma? Hemphu Mukrang Pi Rasinja aron pathe nangma? Aron Barim asong angso chepangtang nangma? বহুত বহুত ধন্যবাদ জনাইছোঁ ভাৰতবৰ্ষৰ জনপ্ৰিয় মুখ্যমন্ত্ৰী ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা ডাঙৰীয়ালৈ, তেখেতৰ বহুমূল্য সদস্য ডক্টৰ তুলিৰাম ৰংহাং ডাঙৰীয়াকো ধন্যবাদ জনাইছোঁ। Isi kepachini mek alam. কাৰ্যকৰী সদস্য ডক্টৰ তুলিৰাম ৰংহাং ডাঙৰীয়াকো ধন্যবাদ জনাইছোঁ। Isi kepachini mek alamthe dothulang, pini arni kangsam porphai 10 pen lote ilitum along kachophapon Bollywood alunsepi Ashish Kaur tame nangchetong dim sitame non an chodam lang chinglu pen vangthura ako ladak le chetongthu linang. Chorolo. An chodam lang chinglu pen vangthura ako ladak le chetongthu linang. Chorolo. There is an announcement. We will have the presence of a Bollywood singer, Ashish Kaur, amidst us, starting from 6 p.m. in the evening today. Thank you so much. Phu atum non kalilang an kecho ke 2:30 si pavang toi lapen coupon pon nang. Hala a-zone pen nangkedun a-secretary president alanglitum la Mongol Killing along chetongsi coupon pon nangji, an kechodam along coupon. Lalo, prekjam, prekjam ahavar, heloving, heloving. Ahavar pen kevang akorte ingjin pai phurun po phurun atum nanglitum tong-ik nangne. Ilitum nim kachinghon pensi nanglitum kevang apotsi nanglitum ningding ningjon pen le dak pen arbong arphe chedam-ik pameji aphan dam-ik pejo sita chok-iklo, pini arni isi apharman si nanglitum ta apor nangchipipo, nangchipilo apotsi. Lapen nanglitum damde aphrang ning chipipon-ik tha, Karbi aron barim atum ke sisa abong ke-en aron ave apotsi Karbi aron barim atum sisa ke-en abang pathe nangnelo. Labang ning chipipon-ik tha, Karbi aron barim atum sisa abong ke-en abang pathe nangnelo, lapen ilitum aron barim atum lake Hindu kali. Lapen hala Solia Meghalaya asor nanglitum prapjin pen nanglitum a-bus mate nanglitum kevang a-bus along an kachumri damji aphansi nanglitum aphan choningri-iklo. Lapen Rasinja asong atum nanglitum toda pada prang kapachunpon, tirim chikimo labangso adim abang nangkachirim-ikji aphansi nanglitum aphan choningri-iklo. Puthot arjuthu-ik tha, Rasinja asong nanglitum toda tirim chikimo asai kepachun along vang pen nanglitum dak nangkachirim-ikji aphansi nanglitum aphan choningripon-iklo. Kurvangthu.